Cuando tengas un grifo que no para de gotear, verifica de que no esté sucio, es decir, que esa parte del cabezal no esté sucia. En caso de que esté sucia, límpialo con un papel o un trapo húmedo o un cepillo y cepíllalo un poco. Si aún sigue goteando, lo que necesitas cambiarle es las válvulas, es decir, como una gomita que lleva ahí arriba, lo sacas y le pones una gomita bien apretada. Y en caso de que la roca, la rosca, la roca para que cierra bien esté mal, necesita cambiar la roquita, que eso lo venden en cualquier ferretería. Es así de sencillo. Por ejemplo, este grifo empezó a gotear hace ya 2 días y yo pues estoy buscando solución hasta que hoy por fin lo voy a solucionar. Ves que no deja de gotear, ¿verdad? Mira, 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 mira. Este hijo de su madre. Si te gustó este video, deja tu comentario y dime para hacer la segunda parte.